Ka jingwan ujor ka wi ka man bei wa chong chnong ha Wapung chnong wa dang hap le hapoh ka East Jaintia Hills District. Cha i ki nongyalam seng wa em ka wi ka khon yong kawa kreh chitai chapoh Gujarat wa dang hap hapoh yong ka city Ahmedabad. Wa kani ka khon yong ka la em ka jingsuba le yong kiwa ym yoh phone di ki ka kamwa la chi tayaw la du 15 tarik. Tæ na liang kamtæ na ka liang yong i ka JNC dap i da ka mynsiem yong ka jingsngewkhia. Ha ka 19 tarik da yoh i u lai file ya ka wi ka FIR hitai ha Ladrymbai Police Outpost. Kamtæ sngewsuk u khana ya phi wa lyngba ka jingkreh chitom yong i police wa ha ka 20 tarik da yoh i ka jingtip wa toh da yoh ki police u pynlait ya neitai na poh Ahmedabad City. Tæ ha kani ka por na ka liang yong nga u Vice President yong ka JNC Central Executive Committee, e yoh ya ka jingkhublei wa kyrpang ya ki police Ladrymbai bad kamjooh ya ka office yong u SP wa da kreh chitom wow pynyoh ya kani khynnah kat haduh wa da poi ko ha katu ka 20 tarik yong uni u tayaw. Bad ka i khublei kyrpang o chuh chuh ya ka Madam Mary Synta wa man le kam ka MLA yong ka Sutnga Saipung constituency wa da ya cooperate lang wa i, wa da pressure ki ya u SP wow phone bad wow kreh ya kani ka kam wut wut. Kamtæ ha kani ka por na liang yong nga wym yoh ktien de wow ong. Kitbok o ya ka Kong Mary Synta wa da yarap tylli tylla wow pynpoi suk ya kani ka khon yong kani ka manbei cha kani ka district yong i. Ei wow Blai u nang yah luti u ya phi ha ki kamwa bha chakri paidbah yong phi, u yoh phi ya ka met ka phad wa chait wa nang. Tæ ha kani ka por na ka liang yong nga da ka mynsiem yong ka jingsngewkhia buh o ya ki khon khynroo yong ka district yong i. Kamwa da yoo phi ha lad pathai khubor khah khah mo, em hi kiwa li kreh chitai, ym ye u len li thooh jakpoh ki pli. Tæ hynrei bun sien hi dang ini wa dep tayaw lo dang yoo phi mi itu khubor wa ar ngut ki khynnah na thaiñ East Jaintia hi cha yalam bakla ki chitai cha ki thaw khaii met mo. Tæ nga buh ka jingkyntu ya kiwa hachwa u lai phi chitai, pait bha di wa miat ne em kam u thuh tre phi, ym hoi man phi kitæ ki chah pynbeit e. Tæ khamtam ya ki bei ki pa, ki nongchong chnong yong i ki East Jaintia, ym hoi e lad wa re phi ya ki khon ki kti yong phi le u lai ki chitai khlem da tip tikna i jingtoh wa kamnu tæ ka rukom kreh, kamnu tæ ka rukom khih yong ki. Em kam u syndong bha phi neibhah ka pyrthai kani chynna yow toh pyrthai wa ma. Tæ kam u pynkynmoo wa ha u snem 2024 na liang i ka Jaintia National Council dep launch i ya ka wi na ka movement yong i, dep launch i ya ka wi na ka mission yong iwa e pyrtuit i ka Save Jaintia Mission. Hapoh yong kani ka Save Jaintia Mission em san tylli ki mat jingdawa. Tæ hynrei na uwi na ini dep em katæ ka mission yong iwa da e jingmut i cha ka sorkar, kam wow thap kreh thap khih ya ki u chna noh ya ka policy ha kini ki cement company ko em ha thaiñ East Jaintia waroh. Khnang wa yow u myntoi ki khon khynroo yong i, yow lait ki le u man khah khah kam kini jingjia. Wym ye len ka Meghalaya man ko ka wi na ka state wa kyrkhu da u Blai, wa em chibun kitæ ki spah mariang, wa em chibun kitæ ki spah mo, wym ye de u lakha jait ki mar poh khyndaw. Tæ hawa pait kam ni ki khon khynroo yong i duk yow mih lini na state li thooh jakpoh cha ki wi ki wi state, yow chitom bha. Tæ nga buh ka jingkyrpad ya u sorkar na liang yong nga kam u Vice President yong JNC, wow pdiang phi ya katu ka mission yong iwa em hapoh ka Save Jaintia. Wow chna noh da ka policy ya kini ki Star Cement, ya kini ki company ko heh heh wa em ha East Jaintia. Kamwa 80 90% u pynyoh kreh ya ki khon khynroo yong i, khnang wa yow lait ki wow li makia lane u lai thooh ya ka dei jakpoh yong ki khlem jingsngewthuh cha ki wi wi hi ki state.